Jahik lah kutu kau ka galak. Eh, luko kaki mak ah. Eh, iyo. Inyo malalang je. Ha, sudah. Kutunyo, Mak. Banyak kutu-kutu nak nyo urus dia. Luko, ha, caliak luko dah, Mak, ah. Deh, ko baok ka bidan ko, Mamak. Amo doh. Ibo awak, Mak, ah. Inyo balaki, Mak. Awak lai ka mambaok ka bidan, suan lakinyo tu. Laki ndak ado kini doh, Pak. Eh, Siti. Mangko den kecekan ka kau. Ha, kok mancari laki nan tangguang jawab. Itu kecek den ka kau. Ha. Kecek uda urangnyo ke? Nyo tahu mah baso awak mah. Itu kau, baiklah mangecek kau ndak tahu deh. Alun ado nyo balaki lai doh. Di mano lah Abak tahu nyo balaki? Lah balaki anak patang. Ndak do doh. Sudah kau kui, Ciang, itu mangkonyo banyak-banyak kau makan, Ciang. Amak pacawian kuciang. Nyo namo kuciang. Tu, deh, makan. Makan, Ciang. Oh, beda. Nyo kalau makan, Ciang, babeda. Mangapo kok ka den? Indak, den mangecek, den mangecek mode itu. Banyak-banyak kau makan, Ciang, itu cek den. Lah kau ulang lelek ah. Den gadon sapu. Itu mangkonyo cubo uda duduak siko ah. Cubo uda duduak siko ah. Ah, cubo uda duduak siko ah. Uda dek salah duduaknyo ko. Ah. Macam mak duduak situ. Nanti lu. Ha, den mangecek ka kuciang tadi, banyak-banyak kau makan, Ciang, cek den. Ha, bia gapuak kau. Ka den leliak. Uda di sinan lo duduak. Di mano teh duduak den lai? Ah, cubo uda di bawah ko ah. Iyolah, berengsek bana. Uda tu sensitif bana jadi urangnyo. Den mangecek tu kuciang, uda nak tasingguang. Den mangecek mode itu tadinyo. Supayo kau ndak kui. Ha, kau banyak-banyak makan, Ciang, cek den. Kurang aja. Ka den le kau pakan ciang. Ha, kau bisuak kalau abun kaco mato kau, pakai kaco mato abak yo. Kurok kau ndak ado sehat-sehat. Ndak ado bakurok doh sumbarang abak mah. Ko ah kurok ah. Ndak kurok tu doh. Lah den pogo yo kalam-panak tang. Ndak namo sehat. Kalpanak, Bak, ndak kalam-panak doh. Kalpanak. Itu apo kok saparo tingga kalpanak den ti lah. Amak makan. Kau minun. Ndak tantu deh, deh. Eh, tu amak minum. Kecek den ku apo albotil. Astagfirullah. Itu kalam-panak tu mah. Eh, iyo. Itu mangkonyo ubek. Mangkok kan. Amak minum. Iyo. Eh, tu lah ndak bagai amak deh. Lah, iyo agak apo saketek apo den tu. Ha, itam cek mato kau kan? Tu iyo. Jadi mau kau bisuak mah. Itu mangkonyo ubek kuok tu nyo nasi sasalek je. Ndak, nyo kan ado merek situ, kegunaannyo untuak apo, dak amak baco dulu doh. Kau dah itu, apo nan ka den bali, kau minun, kau iduik, alah aso-aso ka lamak kau apon. Den awi. Awi aia putiah ka sapo salah lah. Tapi lah lapeh awi amak minum itu patang. Batambah awi den nyo, Piak. Tangkai sama. Sado, sado lai. Patuik saparo kalam-panak den ti tingga lai. Bisuak dapek den mambali kapalo anak, suah den mana, den apon suah. Iko apo kok tangga mungkin gak? Iko ndak salah den kapalo senter den, ndak salah den dulu mah. Sembarang abak mah. Tangan uda tu lasak. Onde, mande. Iko kain pel ko untuak manaiak turun kan, oh, labak tangga lo, nde. Indak ado abah manangga, nde. Abak malasak karajo abak, dak. Ndak ado abah. Iko untuak pel guno ko mah. Untuak apo? Ngepel. Den patang pai ka apo, den untuak iko guno den nyo, Piak. Ah, main biliar lo, mak iko, nde. Jadi iko le ko antak bola urang. Ndak pedomen kau deh. Laken ko le, ah, abak ko lai. Iyo, itu mangkonyo. Kau apo nan ka dibali di kau celikin itu, cek den. Samo jo abaknyo ko, ndak abak calian doh tangga jadi gara-gara abak ah. Jadi den nak mangapo di siko ko suan duduak? Nak mangapo ko namo uda duduak sinan? Yo kurang aja lah kau lah ye. Namo lah disuruah. Eh, iya.